Sali lezami, mo espere ki zot tou zot bien. Ben, lezami, mo'nn re-amenn Lazy Lips, sinpleman, sa fwa la, li enn lot mark, li Mocallure Mat. Alor, nou al ouver bwat la, nou gete ki bann kouler ena. Osi, kouma li ete. Bon, bann personn ki follow mwa depi 3 an de sela, zot kone, mo mem premie dimoun ki ti amenn Lazy Lips a Lil Moris. Mo ti amenn boukou, grann kantite e boukou dimoun ti pran par douzenn. Li ti bien bon, bien efikas, li long lasting. Sinpleman, li ti enn lot mark, mo ti ena de diferan mark. Sa fwa la, mo'nn gagn li Mocallure. Alor, san pli tarde, zot kapav pas zot komann le 5 495 70 31. Mo ena zis de bwat pou linstan. Mo pa kone konbien zour mo pou ena li an stok. Alor, zot kapav WhatsApp mwa pou pas zot komann. Mo montre zot bann kouler la, vouzot. Li koumanse par nude, al ziska kouler pli fonse. E get sa bann nude, kouma ete, sa bann kouler extra zoli. Mo mem, mo pe anvi pran enn bwat, vouzot. Mo pou esey rod bann ansien video ki mo ti ena pou Lazy Lips pou montre zot kouma li ete. Bann nouvo personn ki aster pe follow mwa, biensir. Sinon, leres bann personn, zot deza kone Lazy Lips kouma ete. Mo'nn bien fer video dan lepase, mo'nn bien fer swatch, mo'nn bien fer tutorial. Alor, get bann kouler la, kouma zoli, vouzot. Ena kouler maron pal, ziska kouler extra fonse. Alor, zot pou gagn roz, rouz, fuchsia, maron pal, maron fonse. Zot bizin chek li bien, screenshot ki kouler zot pe bizin. Zot WhatsApp mwa lor 5 495 70 31. E mo ena li an stok aster la, kouma mo pe dir zot, mo pa kone konbien zour mo pou ena li an stok. Mo pe fer postaz osi, mo pe fer home delivery osi. Alor, pou se deziem bwat, si zot anvi kone kouler la kouma ete, pa bliye get prosin video.